Андой дюрнен самай кыргыбай үнәйлерке келергер лилия сибекке кирер. Бу сибекке бируга сүз-сүр бастука сибеккене тылыннарар кықтақ. Былыр Европалық тоқтора ыл болаларгар бу сибеккеттен бенокуңыстан кетелдерам олихин лилия сибеккене таптал тыннақ туғыда ден аттаптыра. Үте күнен күнді күрәтчілер ағыз эфирга терген бери бүйінгі тахарыны мен София Наумова ытавын. Серебекке курдук бүйінгі берігі бігі лилия сибеккене оларду көрю харайы онна әлбәти туғынан сихарге хабит. Бүйінгі бери бітігар кыттыхар биологическая наука кандидата Екатерина Афанасьева. Үте күнен Екатерина. Здравствуйте. Настроение хайдагай. Нахачугай. Сеп, Екатерина же бу эхиги ботаническая садка лилия кас көрүнгөн олордогу туюнна бу сорттар тугунан биринелери. Бихи ботаническая садтыгар, бихиги айылга бытыгар, бияга тыйыстымды бутун тулуяр, бихиги кыгым бутун тулуяр, уяр эре үнеркек тахтар. Олортон лилия арахтан бири раганы сала кыркыкта олортон азиатская лилиялар булалар. Хем эти лилиялар бияха биһенден такка сорт бар комулдан үнөр ханжабыт. Быйыл Барнаултан өссө 10 сорду туттубут, өссө күһүн чахынайттан атастыгы быһытынан өссө хүрбача сорду атастыгыктагы. Ол курдук хылынаксын биһиги тохпаксамыт албетер албеннер. Онтон эти сорттар үйүнүнү, түркутууну, чинчиине аспыттарын кенне бияка бия айылга утагар сөптөр, бия кыгымытын тулуяр деп тахпытына, бияги тийбитин куяспытын тулуяр деп тахпытына же бидде атыга тахарамыт кеңенгага тахарамыт. Элбега бит жону же бу картыскага күрөчтөр битигер анан кирдирекке кендер бу бияги сайымтыгар тыллан үйүнөн туралларын. Мы когда укордук биеги чочур маран катагар клубтенен олар робот, не? Августинга севеккелир. Ага, августинга севеккелирлер атарчага индеки, не? Отойеттан отойин бүтүттен хагаланан, каракаралан элбен сорт арас арас тактылар, бете севеккелир кемнерде, мусала мандрен ден сорт. Кыргый багай арасыңняк болалар битти. Ага, бивериниеден. Бу азиатский лилиялар биги харданабытыгар олоғуран Пенсильванскаяга олоғуран олонну. Оңго хулубу сорт болгондар кинлер тыйыстар. Өтү лилия Пенсильванскаяны кытта өсө атын көрүңнөр баалар, эти ким Тангалисная, Тигровая, уклоняющаяся, онна да атыттар. Олор болгону Азияга үйлөр болгондар били тымныны тулуймтуулар. Ол курдук биги азиатская лилия бут сарбихи сардана бут Пенсильванская бут бүкене то олоғуран кене хамен оғылу бутта. Бу үксілері гибридтар болаға дей, әбетер қайдақты? Бу барда сорттар, аттақ, соллақ, сорт болалар. Амбастан білі скрешиване, білі бұғаты бұғытынан кендер гибрид курдук ағыналар. Онтон кенелері үйеретен, жүнчиен, тоқтан, установкалан барын. Аттан соллан сорт курдук тахараллар. Айлита деген сорт, олус койукку. Мына самый үшүгөйден болгону бу лилиялар бияка хылынай хебекке лилиялар капырыстара сок онна бир сүрүнөн наадала характеристиката элбире размножениете болот. Бу үкүс атыга таккабыт сорттар үксүлөрө бульбачканнан олата хондуктан таккабыт кара луковицаннан кенилер токтуулар тарганалар. Хорок сорттар отой бир даганы бульбачка берен беттер олору мээ токторго биле элбетерге таркатаргар ыйдаан устуктар. Устуктар так болор. Күндү күрөтчүлөр биги агас эфир күлөлейбит анан ыйтылак булакытына биги ватсап номер битигер суруюн кепсити битигер кыттыгын деп ыңырабыт. Екатерина Антонжа бул асырда биги бу лилияны элбети уна олорду туунан кепсетебитчи көрдөрүктөк бит жер ол жекке барыкка аны лилия кайдак боору себилүрү лилияга боллаганы арыйындаганы сымнага согуз луковица боллагади арыйындаганы сымнага согуз бор надан бу бихи болгону борбут арыйдаганы ыраха ногуз суглинистейден тойндак бор олонну бихиге кумак абен перегной абен бу токтан бериндебит ымнатан көбүтен перегной бу боллагана тоок берер ас берер питание берер боллагади так атыйга билиген бу көрөргү курдук мандык арас тоок богото бар болор итте мандык токтар кыргыбай упаковкалак лилия богото арас атыланар
Олар болғанда азиатская лилиялар, олар боларын, онтон болғанда бұл арас оло гибриды, ла гибриды, восточнайдар, оты гибриды гендендер бігегі атан кыстыр кақтары хо. Олару болғанда білі ғаршочный үйнәйі көрдік, кенелері хекке олардан, әветер бұл борғы олардан баран күхін төрен қыласырге, подвалға ду, хранилищаға ду, әветер гаражға ду, тоқ-тоқы кыстадық қай. Антон Болана бу төһө угуннагыттан көрөн токтугу тэ биле Луковиц эккардын көрөктүнөн да онун биле олорор Луковицада олорор дегенин. Аха. Эмне олордор бутугар колубур же токтун агалы бутый. Бу Луковица бутын ылдыбыт тагына борган яңга биһебит туу эбетер тугуна эме расты быгыт хуя бутата утту. Эбе хат суу якка токканада. А мен бу эки препараттарынын тоханабын фитоспорин ген бу мындык кара паста болор. Қандық бағар мағағыңа тұланар да болады? Бұл специализированы мағағыңа үшілдік атанар атыға бар болар. Ғанаты дағаны наға ұғарқана хоқ. Бұл маңдық мен кенені ғурайын көбебін. Бұл маңдық 5 литрінгі бұл 1 паста, 1-200 грамы бұл 5 литрінгі ғурайын көбебін. Оны қара-қаралан хайыны бұл маңдықтан ламын тұғаны хаджабын. Әбей ағылық күрдік ағата хаджабытта? Ол бұл ағылық болбадық, бұл болдағана ұғырыға, оны бұл профилактика күрдік. Лилия бәйті специфическай ұғырыларында батритиоз, фузариоз тен, әті луковицата қарары. Үксін боланы білі аты луковицаға бар болады. Бұл қаратын, бұл средний степені пораженный болар, олан көрдіққа, бұл туақ луковица болдағана қара тоқтақ болар. Жәбен күрдік келдік болар. Ол лақан тоқ, әлбәк тарғамадақ болдағана лақан туғы берін бәд. Білі құрымдөні берін бәд, мәні болан бұроботқалан барын олардық қайын. Оны бұроботқалыр бұтығар жақайдақ кіна бұтый? Так, бұл фитоспоринға ұқытарық бұтын сөп, әбетер бұл маңық Максимден наға жүй препарат бар. Бұл маңы болдағына 2 миллилитры, 1 литры уға құрайам мұд, луковица бұтын жасаңар ұқытарық бұтын сөп. Бұл маңық тоқ розовай жүгінақ болар, бедірім дағатырын тоқтағы розовай жүгінақты. Оны бұл маңық ұғы хайғамыд луковицалары маңық сытырамыд тоқтағы хайғамыдағы. Сытырамыд жасаңары вегінені сытыры түйек бүдінады. Оны қолыбыр бұл луковица түйіннен ұлақан дағаны өпчонынан дерін сергі оларда бұтту, әбетер оролы ұлақанды Мехава маннык сажальник тахпын, бұлдағаны бейті анан деленялағы. Сеп. Бұл маннык сажальник хоқ болдағаны көнері лапақынан долар доққайын. Бұл маннык сербетін қырытық шыңайдан берді біт, қағанды яман ұра бұд. Оны бұл луковицалатын ұлан. Қолабыр болдағаны бұл манны қастағаны тұтықтағы луковицалағы. Бұл көрергі көрдің бұл ия луковица екіген арақсы бұд. Бұл ханға үйінен бұл білген дағаны лилиялар тұқтылы ликтар, таққа ликтар. Білінде боранды қарталылар бұл жыл бұл тарайды қойытан ұрқы кемлерге бақшаларға үйін бұған көсті әтшілер бұлеген бұл ханға бұған әрәлілер. Бұл көрергі көрдік лилия екеген арақсан бәйті төрәуі туға бұл. Өсі бұл луковицатын үрдінен бұл ұмнаған аттынан бүкені маңдық оғы бұғыны төрі-төр. Бұл балары қомиян ұламы тұс бөйінлер еқпітінанда бүкенлерге тұлақ атын питанияның антон бұл кемдерден бігеге тұлғар ерім болақ бұл жәвек керерім болақ бұл жәвек. Оны маңы аңардыққа дәйін. Бұл бігеға маңық үйінен тұрар бұл құлсалары. Антон бұл атылы кеттері бұл маңық ұжы тоқтақтар, бейдес тұқағын жалдар. Оны бұл луковица диаметрдан, түхі дірінгі олардар бұл луковица диаметрдан Бұл маңық, олады бұл 2 диаметр бұл примерні бұл бәтші кейгі болықтақ кенелі олардыр болық бұдың. Маңыз жа олардыр бұдығар бұл ұламайдың сағылыр болық бұдың. Әбетер бәсейіктен емейді? Тоқ, бәсейігер кенені арайдаған ұжы қуаттарыққа хен дейханы бұл. Бұл білген ұламайын бүті өтігер, ұламайын хүрбәтеттен ұжы хер ердедаған олардың барыққа хен. Татаққана бұл луковицан туғытымныны тұлыйымты, онына туғық хиранныгар бар болдаған жағы. Бұны кеннеке білі туғық бұстақ қағында түйер болдаған олақанды кенені тоқтават, қарайбат. Қандық кемне бітейден. Жауманан алан көреққа, бұл луковица бұдың тұтты бұд. Бұны бұл хербет үрінінен бұн үрінен маңдық
тыңнан көрөбүт э бу бар олото бикини бу улук хираннегер көстөдөр көстүбек кана хатыкта бу арыйда дерин хогос кана бу селеспитен бартын көннөрүндө бүт аллара деки онтон бу мандык токка кутаммыз көннөрүн беребит аны картык у кутам баран бүтүгө агар у силигер тигерин курдук э бана бу хөңөрүн кетебит. Икки луковиц сабытын төхөрак олордо бутуйтен. Бу луковиц саттан кини хүрбет сантиметр рах булунан. Тойдак кана үст төт халанан бу луковиц сабыт овоону төрөтөн бете элбен нахал бак болан таккар коюу да коюу болот. Аны били күннөрүн, астарын, ууларын уже мехендетен бебелеректен уже конкуренция курдук тактан баралар. Чогуна бе кырдыктыгар 7 сантиметр. Хүрбет сантиметр оробот. Хорок болонан нам хагыс лилиялар иккардалары 15 кына чугатык көсөп, огынан баран бу 1 сантиметр олук өшүшү идеалдык тухар состояние. Анан биле шахматтан порядоктор тухар. Аны баланы ырактан көрөргө биле пятна оңорургар бехитикинени тух. Карата үстү бести луковицаны ылан бир көрүнү олан олор токпутна жаннык биле тух берер. Эффект берер хэ биле бехитне курдук ырактан. Карахавай пятна булан көстөр болбады. Андан бидди луковицаны лахпытна тата кана сорт арас кемге эбек келди. Тоо биле бу биген көрүңдөрү биге үрөтүн чийип төмө менен улан кордок бүтүнө. Ханны кере сорт арыйдаган эрде эбек келир, ото улан эрде таңгы ранне цветущий ден атып, кимере арыйдаган хойт эбек келир. Тоо балаганын атыржакайын ортотун яңатын деки онтон кимер арыйды хойт олатабанына бала атыржакайын 15-тен деген хаганына хебеккелер хеп олиген боллагына били теңнямбит били арыйдагыны хебеккелерин кеңетен беремит биги ара сорттарлык бүтүнсө били ранние по средние поздние деген аттамбыт онун били бир сортка бир луковица болбака караты үстүү боллагына же үчүн пятнаны албастыгы жагылыптан кени токтон крахавый эффект берет. Антон Екатерина жабу олор тубучуну бардын бүрген кехере битти уна жакас күнүнен утуктак бытый утун кайтак сайын устата. Кутабыт. Сайын устата биги кинене көбөнөн коран токтубут у кутабыт. Эп тух төһө инчагай ден көрөбүсөп. Обычно болгонан бу мандык тухка тух били лилия бу үйүнөн турар бу тух бу былырыгы тухтара көстөн туралдар. Бану били аттыгар болбакка бу арыйда арах оозмандын кахан токтан көрөбүт төхөдиринге сийиктеага бит ийди бере беркелийбит аны болгана били бехет тохорогор катан калбып бурдук болор осо тух хааскы кемге тухпут аны бола каратык көбүтен били сир сийигин көтүппекке каратык көбүтен боор көбүтен бен дака сир сийиге каалан каалар аны болгана бу былырыңгы чорон доктора бу күн бейманлык буган кебебит буну бу доктор бу чоң очоктору каалан каалар болду буну бу чоң очокторунан бейиндетенбит кинени мандык ырактан огуз көбүтен беребит олукчуга хаабаппыт тойдак кана бу дейкенен биле кыра оголору детка луковицалар бала олору алгаска таарыйын көбүйек кайын бу мандык көбүтен сыы сотун ырастан сыы сотукко олук бахиттарар Кыра-кыралаан биле сыы соттоок боллагана тух курей ползучий кинини тухтур начас тухтур сохоор тухтур биле конкуренцияны атаан тулуйбат олиген сыы сотун бардын үргөн көбүтен кыра-кыралаанда тухтан беребит хайын устата биле профилактика курдук эти фитоспоримбытын кыра-кыралаан кутахы жабыт ыйга иккита кутухпутуннаада эбеккелин иннине тух курдук полив курдук опрыскивание курдун корокко эбетер болланы били ууну кытта теңге тугун умнахан төрдүгер кутуккаын андан эбеккелиабит кемигер лилиялары үрдүттен биле куппаппыт фитоспоринынан биле тух фитоспорин бу кара жүгүннак онун биле тугур хебер даарында тухтан калар берилер биле кетеден кеетче Ага. Бу биги көрөчүлөр бик кыттыгандар. Мен лилием себеп келебит аны кайдак тажы тарыктын себебиден чыгдылар. Бир анхал бак вопрос керечи. Бу мандык лилиялары эрде багая бияка магаңга тыга келечилер. Бу мандык аты лилиялары. Келелер аны боллагына
олордон биле уже үмүп болалар да биле даже биле токка холодильникке токта кадаган хатан биле токтоп токтоп күнүнөрүн хөдө такканы биле кыгынга белемненен баран кини хлас туку хлаһы биллегене уже үмүтнен барар хеп холодильникке токта кадаганы биле токтан үмүтнен барар хеп аны токур макыр токурдук үмөтүн ден бу олордор биле хранение боллага же хеп хаскадер тулу биле холодильникке урабытыгар Луковица вот он были конечно такой рух был надо, батары кем был, батах батары вот дах подня были мандук тухориан умеет именно балач, тура так каре, он так вот он я мандук кондерен ура урах канада хеп, не были рядтен, он тон олар дубу полакатна хеп и хитим байдун были эндевагае бирынан уснеделенен уже хеп келеби балач, хеп ону валлагана хеп келем биттагане ол и хитим байдун хеки тахжта харангат хеп у мандук тоғын ихетін күтті тәңгі көмін көбек қытын сөп мандық тоқты құт қағыт оны ол білі ихеттен байды мандық олардың көбек қытын құлыбыру бейді болдағы деп оны білі хері күтті тәңгі әңгін білі тоққа күн өтігір тұрар күра-күра ихетті ақпылыңғар шоқ түрген байды ұты көтен қалайчы ахары итиян қалайчы ол жүріндік бол батын ден білі хөбемден мандық ихеттен байдын хірке тоқты құт Олардан, потом бұлай таққана білеген алан тоқта таққана білі сирихинан жетаққа сөйіп, отшында болан білі туға хайдыда тоқтаған қалар. Онына бұл луковит сабыт білі хайын ұстата, хебеддаған барта қағдарыяр дейері кені боллағына әйелге луковит сатын хайынларар, латынларар. Ол ехін түхеді хебеккелен бүттір, түхеді ағыны қарағылайы хүттір кенелігін бір, күн отығар халамнатан білі сайыны баға күйіс оқ ұларын құрдық жаманық көріқті ақпы қарайақты ақпыт. Аны сөбір көі тоқ бүттен ағаты бар, әбей ағаты. Хас бұтақсарын сағына тоқ перегной көтін, нағым көтін азотның дәбірене беребіт. Онтан тоқ теке бәс сыйын ортатын деке, бүтүйтін деке отығығар тоқтара білі жөл бүдер таққан барлы, бұтонлар таққан барлы. Ол кемге әмей ахатық қанада, хебеккелерін кемегер ахатық қанада, оны хебеккелерін бүтін кәне әмей ахатық қанада. Туғынан ахатабы дейден бұл бұрыс керек. Қандың бағар ұбағаста болуын, құра білі сұхуай расып жатайды болуын, тоқыда бірінелер балылар, анаған білі ля цветуші қырыстейінден. Олару туғынан инструкциятынан көрін, қаятан дағынды бәйтін білі әтілдебіт концентрациятын құтықтыңнанды, әбетір олонтын ары дағынды қырақ құлылық. Бұтақынан бейі әрбет таңғылар олып, білі тоқ бар бербіт тұттулы батақ, Әттіктері білі өте бірене, әттіктері барды бұр бұтыр қалан қалалар, олар бола мандық келдер мүнділден қалан қалалар. Әп бұрға бар болды. Бұл оның қайын білі тоқтырын құрдық. Қарқырылан тұханарын құрдық. Оттан қолы бұр болдығына жәбеге үйелерге де ұнақ сағын, сылғы сағын еңін тұтатты бітті. Бұл себеккеге қолы бұр ондығы тұханыққа сөпті. Бұханыққа әп. Бұр бұтын аңырам мұт бұл тоқтыр бұтығар, амбастан аңырам бұтығар, онына перегіной аңырақ бұтын әп. Олық үшөйдік тоқтағыт бұл кетейбіт үшөйдік үппіт 200 сыллақ болар болады әп. Оны бұл ғылтан күрдік құна туға балбағы тауық болықта. Олық бұл әйтәрінгәл хорықтар оны бұтыяндар жарназио мен кетшілер. Бұл оның құқы тоққа хен, ғылғы ағын әме жөндік бұл тоқтан барын. Убатан? Тоқтан бұл ғыдығыра түйен барын әме тоқан аққа. Ғылғы аға болдағын петанин тарындағы яқ болып, бұрысты бұл тоқтаны қоғыс болыр. Оны өр бағайы бұл тоққа борғығытын тоқтур кетер болды. Екатерина, жабуғы бекке біт Лилия, қасыл үйіне тұрғы қолы бұр. Мұнагалетка ден әтелерде нөтчалы әттіққа, оны қасыл себек кетін берей? Тұн бұл үші көрілі қарайылақ болдағына, бұл сирі чүге, оны бұл наға чүгіс олар батық бейтінге олар батық болдағына, кені қарақыралан бұл тоқтығын херін олардан, тұғын наға қойдығын арыдағына ағайатан еген берді қына Бүйін бәтші ұлтүтші қақыл бара тұрып, дәлші бара тұрып болдаған де. Үғыны бітті. Барарын құрдық. Оғынан баран білі, бұ бір луковица әп, кені болдағына тоқтур, бұ чешуйкалары болдағына қарқыралан тағыттан ғытыен білі тоқтан бітен баралар әп, немелеген баралар. Ол егер болдағына білі точка роста, почка вазапта білі неден атты өтіп, ол онтан боланы білі хаңаттан хаңа чешуйкалар тахары тұралылар, хаңаттан хаңа білі делением луковицада, луковица өте кегіна хайда тұрар, оны білі литература әтерінен әп, атын регионларға, халас регионларға каждый 3-4 года ден аттылар. Ол аты 3-4 хыл бола-бола бұл луковицаны
холовор болдаганы бу икки хыллагы, үс хыллагы доктор хе муну мен түрәннәр. Бу маны тугу бу карарга курдык, бу маны үс җөлбе бар, хе бу маны икки бар, бу икки бар, бу маны төт бар ди. Хе бити хыллынае бу кини әлбәдер әлбәне хер. Олону болдаганы мин кетән көрүбенен бихе бихе ай бихе ай хавытыгыр төт бесен көрү. Хе тоты кана хорок сорттар наһа түргәнлек тохтулдар төрүлләр угылар хорок сорт болдаган олык бутан багай. Бир сорт болдагана Венгард дигән сорт бар, ул килен наһа бутан Прата дигән тикен иностранный сорт бар, мин наһа бутан Саулис Мейт дигән бутан багай сорт бар. Олар болдана биле мин күрдек буны алты хәтта да ул бир һәргәләр огын сөп. Ондан болдана бу биге отечественный сорттар бит итеким Веринея, Аэлита, Волхова, Вероника дип биле. Олар хор тур каттан биге адаптацияны аз бит сортта өлгөндүк күнәләр олыһын төт хыл бола бола. Мен бир хирте олар дубут луковит сагатын биле төрөбүтүн ухабытын төрөн алан таргата олар дубут эбетер болланын биле токтабыттарын ылжыбыттары ген бардан токтамбыт обработкалан сүймерден кухагаттарын барагаттан деген токтоктуннада улардан бирек сагатадан бирек канада се Екатерина бу биги күрәчләр бик кытты халлар Лилиям Бора кыбыз кытанак дептер аны кайдак сыннатан бере бит дигү сөйләтә диләр Лилия боллагына перегной кутан үрдүнен хамнаты кайып то диләр үрдүнен кутар көп боллаган аридагына сыйха болсак кана биле луков старида дирин ге кетер болла ди ха унасы ли аридагына мет дирин өттү кафатар олихин бу биге боллагына хербитен буштык лопаты ошо яга дип любу куер битигер ха бу батчыкы диринге токтобут биле культивациялыбыт обработкалыбыт ха хербитен аны хамнатарганан биге кумаха бебит орус жырыл орус жырылас кумаган эбит бу биге 1 квадратный метрлар болзак бетчеһе бу мандык 1 квадратный метрга бехланае токпутун элбетер бетигер биле бир бедере перегной кутабут 10 литрлек ве онтон болланы биле борбут тоткана кумах боллагына тохтан калар кандар баран калар толи тохтан калар биле суралла бидан калар ве болгон болдан хем бир борбут боллагына кытап курдук болар олихин каракралан бир бедерен эген кутам таргатам бетебет биле доктор бутовар хангаттан ортор бутовар штык лопаты олар болды деген бир лаппагы диреңинен үшү айдын биле бу күген токтан эбен хымнатан беребит компостный борду куток кахен биле тоо баягы оңор буту компост борун биле оту хытытан хебин да хытытан куток абыта хебет да борун куток кахеп торду куток кахеп биле албак хыппыт биле кийтие быхыты бит апилка да куток кахен олону курдук биле борбутун хымнатан хербитин сымнатан байдатан берек кай сеп антон Екатерина жабу Лилияга сайын сута кутталлах өнөрүнөн доктор болалары оны Лилия тугунан эжен өбүй эп эптин курдук биле ким фузариоз тен тока Лилия хебин дагар жабин курдук то капы курдук болот же болон нуктак боллагына эбехет быхан барагык канада эп аны ол биле тоқ секатары боллағына спиртка бәхәт тоқтан батаннан тотан обеззараживает деп қараңды біле умнастан умнасқа барар боллаққа һәм оннан біле күхін хас тоқтада особенно біле олардыр бүтігер көрек қананда аңа ылбыт посадочный материалка бәхәт бар бәт үксін бар болатчы һәм оннан біле қантан әрі ылар боллаққытына бацаттан дажылар боллаққытына һәм бин біле максимға фетоспоринға хатыран обработкалық қанады онтон били вредительләр бу поллагына тох болалар. Листоед дигән болалар һәм биле мондак калган көк абитар оранжевый ховор достар болалар. Олар бул олык аяктар биле илгиннән тохтан хомем бирга кахеп. А так улыхан гусеница иген тохтабап күрдәп. Барда бара болу. Онны буланы төһеннән биле сысот бар хирикер амбастан тох бар, ыры тох бар, үен көйүр сырняк калар. Хеп, онтан сарняктан биле культурны күнәен гәле баралар. Хеп, ул ген сысат хоқ боллагына лаханны биле ырыга тохтабат, байтарбат. Екатерина әйтте бит, чехолавыр боллагына бу азиатская лилия Европага бир уктан сүз сүрбәге тие сибеккене таһарын септе. Онтан же бу сака сирегер бир ук төһел бәк сибеккене берен һәбит. Меха боллагына самый элбах туу хебекке жолбөдүн боллагына находка деген сорттан агатчым хеп дете хүрбеттен такка болат дете улакан тоо бөдөн луковицага эветен боллагына белай безмолве деген булырын отут барады
отут тох хевекке ха бану валлагана бари биринге бир кемге хевеккелеветтер били каракаралан хевеккелилдер аллара түттен били очаратанан хем бир кемге одновременно валлар болла хем бир кемге 3-4 хевекке хевеккелеби болачы хорогор 5 болачы бир умнаска бабекка анна валлагана бир хевекке 5 хетте күн турар хем ано били каракаралан били хевеккелен ажы таккандар Олан көрдөккө бир сорт, экинен деле, үстүнөн деле хорого бир икурдук хевеккелер кактанар. Кыргызбай болор же. Начин болот. Барда өлгөмнүк, барда били сорт, барда себеккелен жалгиен турар кеме атыржак айгар болот. Атыржак айын бийгер, онугар болот хевеккелебет. Быйыл эми жыл кайдагыттан көрөкпүт. Хорог жыл били 10 күндөрдөлөр, хорог жыл 10 күн коюту рол ким болганы олук батчага жан жопчатар кыркпысык. Былырын этикемдерге ровно фестиваль лили ыппыт быйыл эми фестиваль лили ыгдары белемнен жабыт табылындагына ыңырабын нагачи брагни курдук атыржак ыйын ортото же бу лилиялар тылындактарына бийиги терген бийриге каяндаганы келемит устукпут сеп онтон Екатерина тох ыйдар кымбытым колобур бу бийиги көрөчү сурыйбыт сеп бу сибеккиге ике олорду сибекки битин борго таарын уурабыт ону колбур ийтин калларын кете кебихебит то дилер антан били силихин анча тамара били ийтин байдын олордо кана дат кана били сили токпу ийпдир калак була деп жолгосто анан булганы тоң били уутун излишка да такка тора ону били надындагына лилия бэде ол бул каягынан хилихин кытта тугу борго та мехилия барар Ондан болганы били тоқтан ихиттен алар болақпын ылыққа болғаннан баран били хорогор били туга ислиха жаран қаллағына туга били тоқтан қалар сайдара уже тоқтан қалар болаға олихин били ихиттен байден олар тоқ қадер тоқтубын онна хорог били восточнен кебри то или болағына орлеанскен кебри то кенден болғаны бихиге хайын бытыгар тибеттер еп олихин болағына ихиттен байден биликенники түйерен алаңыт жаға алғы тоқтоқ Мен бүлі тоқтуын, хүбәлейбін. Очаны бүлі селеха арындағаны бүтін қалайда болдыға де. Аджамат, аха. Әп, онтан жам, күхін ұстата, түгінен емет бүрер нада дұ, ебетер хоқты? Бұ, білі әділі біт, тоқ сорттар болдығына Хүрбәттен таққақыл бейеға бағылар, отучыға қыл болуларын яққа хөп. Олар бұ ұжы отучыға сыл ихигар бұда да адаптация баран, бейегі тыйыз кімдімдімні бұтығар, тұхөбәккелер кәмнерін тұқтан, бұлі тұқ бар механизмдары барта барындаған дейхәт адаптация кіні, олар қыстыққа мен бүрібәппін. Хем тоқ бәйті бұлі күхінге білімненер, қағдарыяр, қағынғы қарайтарар, Хорог тоқтар боллагана, үксүн боллагана, били үйрөтүлдү бүт, тинчей бүт сорттар бутарын хебекелен бүтөлөр. Сентябр балаган ыйгар кенеке времяга улакан кахын 13 жылга ен төбе 5 жылга ен төһөр, ол деки уже били сүрүннән хебекелен хәмме төже бүтәтче. Онтон боларын бу ханга ылбыт сорттар, олар боллагана ханга кәлбит сорттар, олар кой тоқтарын сеп, олар боллагана били кахынга харайтарактарын сеп боллаган дехе, онна били ханга олык хабыс санга кәлбит быйыл ылбыт сорттарын кайтардаганы үллүебин, ультрасилынан хабабын били тоғмаган укромный материалдан он өрдүнөн били каппыт отунун анын бүрүен берет. Отчогуна тымныны тул еллер боллага же. Ону бу көрөчүлөр бит эссе сурыйбыттар, колобур бу лилияны эби эсте тугунан аты кайвы дилер. Атын болғаны білі тұғынан экспериментін абапын, қыра күл күдоқ қайым. Нәхәл бәқ күл өмея тоқта абапын, әркімін түйінде абапын, өтіққаны білі кені тұғы бұры арайдағаны тоқтақ, ұғырғының орыр. Олихин бір квадратный метраға бір стакан күл өнін өп болар. Ал бәқ күл өмек қанады. Сәп онына әсі айталар бұл лилия луковицаларын атылылар дұғанның адрестан ұлыққа хөві дейлер. Тоқа ботаническая садка бар, институт биология ботаническая сады бар, Сергеляхская шоссе бар бұд, Луковица бұд бір мүхіқтен мүхіқ бейхенге дері тоқ саналақ, онына ағыз сорт білген атыға таққан тұрар. Эти бейхен сорт бұтыттан испытания баран, тоқа біл әлбәтен ағыз сорт бақа бар, атақ үсі үшіңдік астақтарыны үсі бір сорт, онша сорт күрдік тоқа білі очараққа тұралы, күшті білі тоқ бұт қаңа кенген ер. Сеп, Екатерина, әйеқа мақтана бұд, бүгін бейеқа бері өтегер кіттіста биологическая наука кандидата Екатерина Афанасьева. Күндік үрәтші
кечилер манан терген бери бүгүнгү тахарытын түмүктүр сарсын асырда эме бучаска Евгения Арианованыкытары агас эфирге көрсөкпүт. Этеңе болуң.